Wasit berkata nomor keluar Alsen nomor punggung 23, masuk Ivan nomor punggung 14. Wasit berkata pemain BBC 02, keluar Indro nomor punggung 79, masuk Farid nomor punggung 91. Dia su pindah tampa. Ini tampa paling banyak. Padahal saya, meja panitia bisa. Padahal saya kira pinjam shift. Kau pinjam shift. Saya pulang sekarang. Saya pulang. Pulang, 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 pulang. Keluar. Kau pinjam shift. Coba itu. Wasit pergantian pemain DBC 02, keluar Alam, nomor punggung 99. Masuk Adrian, nomor punggung 89. ABKC, keluar Tio, nomor punggung 10. Masuk Rito, nomor punggung 18. Repo 02, 02. Gol pertama untuk Momen FC dicetak oleh pemain nomor punggung 34, Ito, skor kedua, 03. Gol keempat untuk Indonesia dicetak oleh nomor punggung 14, 5, skor kedua, 04. Demikian akhir dari babak kedua dengan skor PBC 0, MNC 2.